Hello, medemertem, kü tenüng Kilangsang Latsütir, nenok ajak dangi amungnü den Yisu temeim salem abener. Tanü asenok Cleanliness is Next to Godliness nükjidong nung ajemdaker sentong yamai alitsü. Tamasa Lipokümer yi lai azüngtsü, aser primary tanurtem aser junior tanurtemi action song ajanga asenok ajak ayongzüktsü. Parnoki aiba action aser ken angazüktsü merangdi. Tatem nung tesayur Merenbai tanü onük nung ajemdaker tatsüka jembitsü, aser paisa sarasadema tembangtsü. Ni tanep asenok den azüngtsü laiji Mezüng Thessalonika 4:7. Kechiaser Tsüngremi asenok memerükba asoshi masü saka temeshiba nung aja. Step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Yeah, follow you more. Yeah. Lord, you make me stronger, so I'll keep climbing up, up, up. Lord, you never falter, so I'll keep growing in love, love, love. Step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Follow you more. Lord, you give me purpose everywhere I go, go, go. Lord, you truly love us. Your peace we need to know. So, step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Follow you more. Lord, you give me purpose everywhere I go, go, go. Lord, you truly love us. Your peace we need to know. So, step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Yeah, I will follow you more. Yeah, 'cause I love you, Lord. Tamasa, iba sentong repranger ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Tanü asenok joko Deobar 11buba külemi Sunday school aser child senteba magiteter saka asenok social media ajanga class agitsüsa Tsüngremi mapang bener arutsü nung asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga iba class ya agidi ta tama ayongzüker. Tanü asenok den agitsüba lesson ji Cleanliness is Next to Godliness ta asüba nung ajemdaker iba lesson ya asenoki tatsüka agidi. Kodang iba shinu ya asenok aonung meyipdir, merük mechubaji temeshiba anasa ta ka asütsü akok. Tetentsü merük mechuba ya temeshiba mapa ka lir. Anungji merük mechuba ya asenok taküm ka asoshi kanga dang tongtibang mapa ka lir. Asenoki ano kodang Laishiba nung reprangdangdir, Yisui Pharisi nungertem aitsü ashiba o kaji, Pharisi nungertem na, nenok ya tema ya dang merük dang ashi nenok tulungbo memerika ta Yisui Pharisi nunger aitsü ashia liasü. Tetentsü Pharisi nungertem ya parnok temang ya merük dang ashi parnok temulungjang aser parnok tanelabo memerük liasü. Aser ibabaji Yisui aji makinü liasü. Anungji tanurtem, asenok temang merikba ama asenok tanela aser temulung sentsü, temulungjang meriktsüji asenok kanga tongtibang lir. Mezüngbuba nung asenoki temang merik mechubaji kechi ibaji ken reprangdangdi. Tang ya asenok coronavirus iba wara ajanga asenok ajak tsübu süda pei pei kidang alir, asenok Sunday school-a külemi senteba magiteter. Aser iba tashidak nung ya asenok kümzüktsü asoshi asenoki teti merik mechua dang alir. Tatishitsü agi asenok sabon amshia teka kanga junga metsükba ama mesüra bangla kimai wor aru nung asenok tzü talem aser sabon agi asenok temang merikba ama mesüra bangla ano asenoki sanitizer amshiba yamala ajanga asenok merik mechubaji ajanga COVID-19 nungi dang masü saka tashidak aika nungi asenok kümzüker. Ano kodang asenoki Laishiba nung reprangdangdir, merik mechuba indang ya Levi kaket nung kanga junga shia lir. Levi kaket nung ashibaji, Israel chirtem dang parnok temang merik mechua litsüba kanga junga shia lir. Tatishitsü agi tzü chikutsü, parnok indang süshi kanga junga merika shidoktsü, aser ano menatepba tashidak kaketer yabo parnok quarantine nungsa yuba asenoki Levi kaket nungji angutsü. Tang tensa nung ya dang masü saka quarantine ta asüba ya parnok tejen lai mapanga parnoki yamai sa liasü. Aser tashidak tamajung akatertem, menateptsü akatertem, item ya kodang parnok tajungba kümdir quarantine nungi parnok pei kidangi aser pei yimtsüngi meyipa arutsü mapang, parnoki kanga junga tzü chiko aser parnok asemtsüba süshi ya kanga junga merika shidoker semer dang parnok aliba kidangi shilangba asenoki Laishiba nung angutsü. Tanabuba nung, tanela mesüra mulung sentsü merik mechuba. Kodang asenoki tanela mesüra asenok mulung sentsü merik mechuba ta südir, asenok tamang aser yimya liba liru. Iba ya asenok Laishiba nung shia liba ama den, iba den ya puteba liba lirutetba iba dangji ajar. Tatishitsü agi asenok tashi angaba, tanurtem nenoki school nung tatishitsü agi mastery ashi angaba, mesüra bangla kidang tsürabur ya shiba angaba, mesüra bangla Sunday school nung tesayur ya shiba angaba, item ajak ya Laishibai mulungba ka lir. Temeim sayuba, metemer dang temeim sayuba, mesüra bangla timtemer dang temeim sayuba, mesüra nai ochi jembiba, ochi mapa inyakba, item ajak ya tanela aser mulung sentsü merüktsü indang mapa ka lir. Kechiba asenoki, asenok tanela aser mulung sentsü merüka yutsüla? Laishiba nung kodang asenoki reprangdangdir, Laishiba nung ashiba agi asenok temang ya Tsüngrem tenlaki aser Tsüngrem tanelaji asenok dak alir ta Laishiba nung kanga jangja shia lir. Asenoki sentepki ya teti merüka dang ayur. Aser asenoki sentepki nung naru tajung inoker aser akokba tashi sentepki ya tajungtiba nung ayutsü meranger. Kechiba süra bangla asenoki Tsüngrem iba nung ya külemer aser Tsüngrem külemba ki ka lir. Süra asenok temang ya Tsüngrem indang tenlaki ka süra bangla, aser Tsüngrem tanelaji asenok dak alir süra bangla, asenok temang aser asenok tanela, asenok mulung sentsüji merüka yutsübaji kanga tongtibang lir. Tanela merüka yuba ajanga tajangzük kechi lir? Tanela merüka mesüra bangla asüngteta ayuba ajanga, asenok mulung sentsü merük mechu ayuba ajanga, asenok meket banga aliba temenen aser tatidang item ajak nungi asenok ya kümzüker. Aser ano asenoki kodang Mati 5:8 nung reprangdangdir, shir mulung sentsü merük merüka ali, parnok temoatsüba, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü ta shia lir. Tetentsü, tanurtem, shirnok temulungjang aser tanela mulung sentsü merüka lidir, Tsüngremi parnok moatsütsü ta asürbaji. Aser moatsübaji dang masü saka parnoki Tsüngremji ajurutsü aser Tsüngrem angutsü ta asür. Anungji tanurtem, asenok ajaki Tsüngrem temoatsü ya aginer aser Tsüngremji asenoki ajuruner, Tsüngrem nguner. Anungji Tsüngrem temoatsü angutsü aser Tsüngrem ajurutsü atema asenok temulung sentsü aser asenok tanela merüka alitsüji kanga tongtibang lir. Anungji tang ama tensaka nung asenok temang merük mechubaji dang masü saka iba lockdown mapang ya asenok tanela asendenshiba mapang ka südaktsüdi, aser asenok mulung sentsü merük mechuba mapang ka südaktsüdi. asenoki temang anema alitsü atema, asenoki teti merük mejua alitsü, aser asenok tanela süngteta alitsü atema, asenoki teti sarasademtsü, aser sarasadembaji dang masü saka, iba lockdown mapang ya, tanurtem, asenok ajaki Laishiba karbosa temulung agi akoktsü merangdi aser kokrabangla asenoki kaket tajung karbo zünga iba nungi lesson tajung karbo angutsü atema asenoki iba lockdown nung mapang ya asenoki merangdi. Asenoki dang masü saka David chuba ya temulung sentsü merüka aliba ya, pa ya kanga nükshia kanga agina liasü. Anungji David chubai sarasadembaji yamai sarasadem. O Tsüngrem, kü dak temulungjang temerük ka poktetdakjang. Aser shitakba asendenshi tanela ka kü dak poktetdakjang. Ta David chubai temulung sentsü temerük ka poktetdakjang ta sarasadema aliba asenoki angur. Tsüngremi iba lesson ajanga asenok ajak moajang. Iba class tembangtsü asoshi ni tatsüka sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba tanurtem den, ne o ka lemsatsü asoshi nai mapang tajung moatsü nung, nenem maneni tenüngsang agütsür, iba lesson ka lemsatepdang, ne teyari onok den tenogo, iba asoshi ne tenüng asanger. Kibur Tsüngrem iba lesson ajanga, onok ajak temoatsüba südakjang ta ne dang sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.